Tanü osang angashitsü osang azünger Arenla Aier. Tamasa osang tongtitem ashir, Union Minister Narendra Singh Tomar-i India linük Atmanirbhar Bharat yangluba nung Nagaland ya shilem akia renloktsür ta ashi. Tarutsü anogotem nung state atena wor tanga citytem nung Naturally Nagaland stall lapoktsü tebilemba indang ji kai tui lemsatep. Aser Nagaland nung mata mapensartem anep alutsütsü tashi itaktsütsü atema NSRLM aser Nagaland State Commission for Persons with Disabilities tsüngda Memorandum of Understanding ka sign sütepogo. Osang tapensa yamai lir. Union Minister for Agriculture and Farmers Welfare Narendra Singh Tomar-i India linük Atmanirbhar Bharat yangluba nung Nagaland ya shilem akia renloktsür ta ashi. Union Minister-i Nagaland semdangba nüngtem nung sentong ka Agri Expo Chümoukedima nung yashi agiba mapang pai iba o ashi. Aluyimba tsütsü Nagaland ya ali temu aser tzü mopung tajung moaja ali nung tajungtiba inyaktettsü lenmang aliba indang pai ashi aser aluyimba aser süngjang lijang lu yima ayokba tesem tulutiba linük nung Nagaland akümtsü akok ta Tomar-i sa ashi. State nungi tzünetetbatem alima tesem balalai yoktsü akok ta pai sa ashi. Prime Minister Narendra Modi lenisüba kübok India sorkari linük ajunga kasa renloktsü nükla ayur, aser kodang ajaklen kasa renloktsü ta shidir, iba nungji North East züngdoktsü makok ta pai sa ashi. North East tesem ya shinga daka memetaloki nokdaktsü atema Central sorkari maneni inyaktaki, koba ajanga dang linük yangerba nung shilem agitettsü ta pai sa ashi. Taoba küm 8 tsüngda Modi sorkari linük nungi sensaktia meputep aser mapa manguba khurettem asoshi temulung agütsü inyak, aser scheme balala sensakertem atema Jan Dhan account yamala tenzüka linük nung sensaker yaritsü tenangzükba agiogo ta pai sa ashi. Tomar-i sa Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana kübok Central sorkari dang tang tashi nung aluyimer crore 11 tesadang ka shinem, küm 30 sen merijang 6 agütsü koba sen crore lakh 2 dak tali agütsüogo aser Covid wara mapang angati ration aser tanga teyari nisung crore 80 shinem centre-i teyari agütsüba indang ashi. Iba den külemi Union Minister-i Nagaland Honey and Bee Keeping Mission Sovima nung Honey Testing Laboratory lapoktsü aser Agri Expo nung Bamboo Museum aser Organic AC Market semdanga liasü. Nagaland Agriculture Minister G Kaitui timtem aika ajuraka Agriculture and Allied Department-i tesüitemba kümtem tsüngda state nung aluyimertem jenjang ajungkettsü asoshi kanga meranga inyakogo ta ashi. Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar-i Nagaland semdangba nüngtem sentong ka Agri Expo Chümoukedima nung yashi agiba mapang Kaitui jembia liasü. Sorkar ket nung senotsü peria meliaka, Naturally Nagaland ta ser sentong ka tenzüka sensaker aser aluyimer nem senotsü teyari agütsü, Naturally Nagaland kübok parnoki chiyongtsü mashi ka anepalutsü akok aser tarutsü anogotem state atena wor Naturally Nagaland indang stall lapoktsü tebilemba lir ta Minister Kaitui sa metetdaktsü. North East Agri Expo nung common facility ka yanglutsüla, aser iba nung state, national aser international level nung nüngdakba ajak ayutsü Kaitui sa tebilemba ka shidang. Nagaland State Rural Livelihood Mission, NSRLM, aser Nagaland State Commission for Persons with Disabilities tsüngda Kohima nung yashi MoU ka sign sütepogo. Sentong nung jembidang Joint Secretary aser Mission Director, NSRLM, Imtimenlai mata mapensartem anepaluba tsütsü tashi itaktsütsü atema iba MoU sign asü ta ashi. Iba MoU ya ita 12 atema asütsü aser model blocks pezü Kohima District kübok Jakhama aser Chümoukedima, Longleng aser Wokha nung alitsü ta lai metetdaktsü. Tang nungi tenzüka iba tesendaktep ajanga lokti nung Nüngdakba purtem yaritsü aser disability nüngja masü saka maitsü balaka ngua lokti nung akümket züngsem kaka akümtsü imlar ta Imtimenlai sa ashi. Sentong nung jembidang State Commissioner for Persons with Disabilities, Diethono Nakhro ya lokti nung bendanga amshiba ajanga, mata mapensartem timba ka sensaktia nung alir, parnoki shisaliok aser mapa tsütsü tangutsü mangur aser lokti sentongtem nung metensemer. Talisa tetsürtemi timtem tuluba ajurur kechiyong asen lokti liba nung tetsür tebur bendanga amshir ta laishisem. Iba MoU ya mezüngbuba mera balaka lir ta shidang Nakhroi mata mapensartem nungitba inyakyim tulu ajanga lokti nung tangatetba agütsütsü imlaba lemsatep. Ibai All India Radio Kohima nungi tanusang agütsür. Nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Bulletin nungi angatsü akoktsü. Mokokchung District kübok June 19 nü Yajangsi yimeri tsüneteta aliba tsünesempongtsü asem nungeri raksatsüba ajanga Assam aser Nagaland artsülen tensa mejungi lir. AIR News Kohima osang bener den jembidang Additional SP aser PRO Mokokchung Police Assam nunger kar Nagaland-i arua tsünesempongtsü raksatsü ta ashi, ajisaka parnokji Assam Police mesüra Forest personnel tejangja meshiteter, kechiyong parnok uniform kasa dang asemer ta PRO-i ashi. Aji oda yashi kecha tatalokba mali tensa tajungba nung lir, aser 13 IR Battalion Headquarters-i Yajang tesem nung patrolling agidagi ta PRO-i sa metetdaktsü. Iba den külemi Yajangsi yimdak Council Chairman Imti Onen den phone ajanga jembidang, ita asem April nungi June tsüngda ibai tenaki asembenbuba ataloker ta pai ashi. Village Chairman-i sa yimdak nungi volunteertem yashi nungi iba tesemi oa nüktagi aser tangbo tatalokba kecha mali ta pai ashi. Opposition party nungi presidential candidate Yashwant Sinha-i yashi nomination file asü. Sinha-i nomination paper agütsüba mapang opposition lenir aika tensema liasü, Congress nungi Rahul Gandhi, NCP Chief Sharad Pawar, Samajwadi Party nungi Akhilesh Yadav, National Conference nungi Farooq Abdullah, TMC nungi Abhishek Banerjee, TRS nungi KT Rama Rao, DMK nungi A Raja, CPIM nungi Sitaram Yechury nungertem Parliament House nung liasü. NDA candidate Droupadi Murmu-i Hogulbar nü la nomination file asü. Presidential election ya July 30 nü agitsü aser July 21 nü vote azüngtsü. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio asüng Chümoukedima District semzüktsüba sentong nung tongti tesemdanger asütsü. Iba sentong Deputy Commissioner Chümoukedima Office Complex nung anüngdang 11 ako nung tenzüktsü. Deputy Commissioner Chümoukedima-i Heads of Office ajak arua atentsü tetuyuba agütsür. Nagaland Public Service Commission ajanga NCS, NPS aser Allied Services Main Examination 2021 indang answer keys sangtongogo. Commission ajanga official website www.npsc.nagaland.gov.in aser Commission notice board nungi tejangja agitsü akoktsü ta metetdaktsü. Osangtema osang tongtitem khenlepshir. Union Minister Narendra Singh Tomar-i India linük Atmanirbhar Bharat yangluba nung Nagaland-a chilem agia renoktsür ta ashi. Tarutsü anogotem nung state atena wor tanga citytem nung Naturally Nagaland stall lapoktsü tebilemba indang J Kaitoi lemsatep, aser Nagaland nung mata mapensartem anepaluba tsütsü tashi itaktsütsü atema NSRLM aser Nagaland State Commission for Persons with Disabilities tsüngda Memorandum of Understanding ka sign sütepogo. Tanü osang yangi atemer, tang temsümongba aser pa metemertem ajanga ken atenba angashitsü.